Manarimaan ti panangipabakuna or panagbakuna ti Department of Health Region 1 karigiti ubing iti Ilocos Region kontra iti measles rubella. 23 a grupo ti agtigtignay para iti daytoy. Adda detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. 23 teams tinwaras sa Department of Health Region 1 para iti measles rubella supplemental immunization activity wano Mr. Sia iti Ilocos Region anang rugi iti August 10 aging August 21. Tunggal 5-member team ket buklan ti doctors, nurses, medical technologists ken health program officers tapno mangipaay iti bakuna, field supervision ken technical assistance. Ti deployment ket adaan panggep amang suporta kadagiti local health workers para iti panakabakuna dagiti ubing nga agtawan iti 6 aging 50 ket 9 a bulan nang runa kadagiti adda iti nasusulinek a lugar ken dagiti komunidad a naapektaran ti layos gapu iti kallepas a bagyo ken habagat. Sigun iti DOH, puntiryada bakunaan kontra iti kamuras ti 95% tinasurok 400,000 nga ubing iti Region 1. As of August 12, 2026, dimanunan itinasurok 59,000 wano katukad ti 13.4% dagiti ubing tinabakunaan iti Region 1. May basar iti age group, nasurok 8,000 dagiti nabakunaan nga agtawan iti 6 aging nga 92 a bulan. Nasurok 11,000 met dagiti agtawan iti 93 aging nga 23 a bulan bayat a nasurok 39,000 dagiti agtawan iti 24 aging ga 50 a bulan. Iti tunggal probinsya, nabakunaanan dagiti nasurok 13,000 iti Ilocos Norte, nasurok 8,000 iti Ilocos Sur, nasurok 9,000 iti La Union, nasurok 27,000 iti Pangasinan, ken nasurok 8 iti Dagupan City. Kagiddan iti dayta, maguy-guyugoy dagiti naganak nga ipabakuna dagiti anak da. Namingsan pay nga impaganatgat ti ahensya, ti kinatalgad dagiti bakuna, panagbalinda ito nga epektibo ken libre. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pagilian.